RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Mar Folkert Hans, wolkom by RTV NOF. Leuk datst der wer bist. It is de twadde kear foar dy. Ja, korrekt. Mar dit kear eigentlik ek wol om in spesjale reden natuerlik, of net? Ja, dat is ek wer sa. Want we ha natuerlik in moaie nije single. Miskien hast him al ris in kear sjoen. Folle ha de dâns ferjitten. Mar der binne ek in soad minsken dy't sizze, hey, ja, eigentlik in fergeten dans in in nieuw jasje. En dan ha ik in Fryske ferzje en in Nederlânske. Ik bin in hiel gewoane Fryske jonge, mar op dûnsjen bin ik hielendal sljocht. En dit liet, dat moat ik eins wol sjonge, omdat nimmen de cha-cha-cha noch docht. Hoe kin 't sa wêze, binne wy him ferjitten? Hy waard spile troch band en dûnsorkest, yn kafees en sealen en op strjitte. Ja, de cha-cha-cha foar dy is altyd bêst. Dûnsje de cha-cha-cha mei my, de cha-cha-cha mei my. Do bist gjin señorita, mar do hearst der al by. En nee, it lit my net kâld. De cha-cha-cha is it moaiste fan 'e wrâld. Dûnsje de cha-cha-cha mei my, de cha-cha-cha mei my. As wy tegearre dûnsje, ja, dan fiel ik my frij. It is mar datsto it witst. De cha-cha-cha as heechste op myn list. Oh, prachtich. Stond bûten, minsken stoan sit hjir letterlik en figuerlik foar de ruten. Wat gebeurt der bûten? Wat is dat dan moai datst in sender hast, hè? Ja, dat is wol leuk. Oh, wacht even, noch in kear. Ja, dat is wol moai. Ja, it is toch fantastysk. Dat merk ik by myn optredens ek faak. Dan rin ik even nei de minsken ta. En wy stive Nederlanners en Friezen. En we binne altyd, de measten dy moatte altyd earst 10 bier achter de kiezzen hawwe, wol der wat gebeure. Mar it is ek moai as je fleksibel binne. Kin je gewoan even fierder rinne en dan minsken even opsykje. So wake me up.